Ya halo semua, pada kesempatan kali ini saya akan unboxing ya sesuatu yang berbeda. Ini dia ya Tascam ya, Tascam microphone DR05X ya. Audio recorder sih sebenarnya, tapi bisa dijadiin microphone juga ya. Oke, ini dus tampak depan, tampak sampingnya kosong. Tampak sini ada serial number tuh. Isinya cuman baterai dan owner's manual ya. Nah, langsung aja lah kita unboxing. Dan nota pembelian. Wih, baterai dan manualnya. Ya, habis ya, kosong ya. Ini recordernya. Aduh, suaranya bikin merinding. Wah, ringan sekali dari plastik, saudara-saudara. Ya, ada anti gores bawaannya tuh, tapi kayak gitu. Ya udahlah, nggak akan saya buka juga, biar lebih aman daripada lecet-lecet ya. Ini siapa tahu mic ini berguna untuk upgrade suara dari video saya, atau sekalian aja saya bikin channel ASMR, yaitu SSMR ya, gantilah NSMR ya, Nice SMR, SMR wannabe, boleh lah, kan biasa jadi YouTuber wannabe, sekarang ASMR wannabe lah. Oke, saya mau setup dulu, sekalian testing. Ini build quality-nya wow, mengerikan, macam mau meletus ya, plastiknya wow. Ya sudah, nanti saya akan kembali lagi dengan, mungkin kalau saya mengerti pakainya, saya akan masukkan suara mikrofonnya sekalian komparasi ya. Tunggu sebentar. Ya halo semua, saya baru selesai ini setup dan update firmware segala macamnya. Saya nonton tutorial juga di YouTube ya, supaya tahu bagaimana caranya. Ya langsung aja dari buildnya. Ini plastik kayak plastik remote TV Changhong sejenisnya ya. Ya, atau ini remote TV pasar yang 20 ribuan nih, beneran. Harganya nggak nyangka banget dapat buildnya kayak gini. Kabel USB aja nggak dikasih ya. Oke, yuk. Untung suaranya bagus sekali. Coba kita tes aja biar bisa di-compare sekalian. Saya masukin ke videonya. Tunggu sebentar. Recording. Cek. Ya. Halo semua, bagaimana suara saya? Apakah semakin aneh ya? Ini bisa buat channel ASMR-an aja sekalian. NSMR ya. ASMR. Jadi ASMR wannabe ya, terserah lah. Terserah banget ya, ini suara saya lagi serak nih, mumpung serak-serak basah nih. Kita tes aja ASMR mode on ya. Tunggu, kipas angin saya matiin dulu. Oke, mohon maaf buat viewer yang laki-laki ya. Kayaknya viewer di sini laki-laki semua sih. Mungkin kalian akan merasa jijik. Saya tes dulu. This is the left channel. This is the right channel. Hello, can you hear me? Sok Inggris lo bang. Ya terserah lah, ini mikrofon saya juga kok. Ya gimana suaranya? Apakah sudah bisa membuat channel ASMR? Ini mungkin saya perlu beli windscreen
Ya, saya napas ya. Kalau napas pasti ada bunyi piknya deh. Nih. Ya itu. Ya. Kayaknya harus nambah keluar duit lagi sih. Aduh, bambang ya. Jadi kita curhat aja di sini lah. Ya, udah mungkin apabila video ini dirasa membantu, Jangan lupa subscribe dong. Minta juga like-nya. ya mohon maaf menjijikan. Nanti saya buat channel baru aja kali ya, untuk iseng-iseng ya. Lagi masa-masa karantina, lagi pandemi, saya stuck di rumah ya, bikin video aja kali. Gak tau lah ASMR ngapain. Macul sawah saya bikin ASMR kali ya. Atau ngapain? Bersihin WC, kloset ya saya gosok-gosok, saya rekam jadiin ASMR kali ya. Udahlah, gak tau. Ya, sekian dari saya seperti biasa. Jangan lupa makan, minum, mandi, juga tidur yang cukup, dan juga berjemur supaya anti mudik kalian bagus. Dan sekian dari saya, pamit dulu. Bye-bye.